Il criait déjà avant même que je pose mon sac, la voix pleine de reproches et de colère, me traitant d'égoïste pour être rentré si tard. Les mots fusaient si fort que je n'ai pas tout compris, mais son visage rouge et ses poings serrés en disaient assez. Je me sentais fatigué, las de ces disputes qui tournaient toujours autour de la même jalousie, du même contrôle étouffant. J'allais lui répondre quand j'ai vu la tache rouge sur son col, éclatante sous la lumière du couloir. Je me suis figé. Cette couleur, je la connaissais trop bien. C'était exactement la teinte que j'avais choisie pour ma mère la semaine dernière, un rouge profond et rare qu'elle avait adoré. Mon cœur a raté un battement. Il a vu que je fixais son col. Alors il a baissé les yeux, juste une seconde, puis il s'est remis à crier encore plus fort pour détourner mon attention. Mais je n'entendais plus rien. Tout ce que je voyais, c'était cette trace irrécusable sur ses vêtements. Sans réfléchir, j'ai attrapé mon manteau, la tête bourdonnante, et j'ai claqué la porte derrière moi. Marcher dans la nuit froide m'a aidé à rassembler mes idées. Dès que j'ai pu, j'ai appelé ma mère, la gorge nouée, pour lui demander si elle était bien rentrée, si tout allait bien. Sa voix était hésitante. Elle a bafouillé quelque chose sur un dîner imprévu, un ami de longue date, puis elle a raccroché brusquement. Je suis resté là, sidéré, car la vérité m'a frappé de plein fouet. La seule personne à qui j'avais offert ce rouge à lèvres, la seule qui aurait pu laisser cette marque, c'était elle. C'était pas juste une trahison de mon mari, c'était un mensonge tissé à deux, tout près de moi. J'aurais voulu hurler, mais je n'avais plus de voix. Ce soir-là, j'ai compris que la plus grande trahison, c'était pas qu'il m'avait menti, mais que je n'avais rien vu, aveuglé par la confiance que j'avais pour eux deux.